Primeiru-Ministru viajen ba Singapura hodi negosia datoluk fronteira marítima Timor-Leste ho Indonézia. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, sábadu ne'e viajen ona ba Singapura hodi partisipa iha negosiasaun datoluk kona-ba fronteira marítima entre Timor-Leste ho Repúblika Indonézia. Negosiasaun datoluk ne'e hanesan kontinuasaun husi negosiasaun formál daruak ne'ebé hala'o ona iha tinan 2025 iha fulan Agostu iha Dili no iha fulan Dezembru iha Yogyakarta, Indonézia. Timor-Leste nia delegasaun ba negosiasaun ne'e lidera husi Diretora Ezekutiva Gabinete Fronteiras Terrestres no Marítimas, atuál Xefe Gabinete Primeiru-Ministru Elizabeth Exposto. Timor-Leste ho Indonézia goza relasaun ne'ebé besik no dura no sai nu'udar modelu globál ba rekonsiliasaun no parseria konstrutivu. Nu'udar nasaun viziñu sira iha rai no tasi ne'ebé fahe fronteira ba malu iha norte, oeste no leste, nasaun rua ne'e iha obrigasaun tuir Konvensoens Nasoins Unidas kona-ba lei tasi nian ne'ebé koñesidu ho naran UNCLOS atu delimita sira-nia área mariña sira ne'ebé sobrepoin malu, atu nune'e bele klarifika estensaun hosi sira-nia soberania no direitu soberanu. Fronteira marítima importante tebes ba Timor-Leste tanba kompleta fronteira marítima permanente nu'udar prioridade nasionál ba Timor-Leste. Timor-Leste ho Indonézia hahú diskusaun delimitasaun permanente ba fronteira marítima iha fulan Setembru tinan 2015. Durante faze inísiu konsultasaun sira, nasaun rua ne'e hamutuk dezenvolve prinsípiu orientadór, metodolojia téknika no planu servisu ida ba negosiasaun sira. Estadu rua kompromete atu negosia fronteira marítima permanente tuir lei internasionál, partikularmente UNCLOS. Adriano Verdial, Benvinda Ximenes, GMN.